Debata do mano pajulma hajulma undo bangso bata nabadia jalanatin pangguruan hapursean banu aginjang bangso batat hidup pada batat mulani hajul mau dolok toba di pusuk buhi martubahon parbinotoan batao asa marpinopari marhangoluan jaladi ondingi
pamatan do debata dileho hanguluan kombar umni asiangan rodi sandok tudu namangatu abonaran patari dahun sada bangsu nabalga bangso asadaran ni debata mula jadi nabulu mano pasalut portibi nama nguluhon akasi jolo tu sahatu haturusan poparan radang mapultak dolok toba mana masa turian ni bang sobatan nasai se umbotosa dengan mangaradoti asa gabe suman kupasu mual ngoluna polong ni dewata makukubi si jolo hari koton marale tuha homion si jolo tubu ahomio ni tanobata
batan tuadat hade bataun tuadat habatan. Namangluhon akasi jolo jolo tu sahatu haturusan poparan Nasai se umbotosa dengan mangaradoti asa gabe suma
dewata makukubi si jolo jolo tubuh hari koton marale ale tuha homion si jolo jolo tubuh ahomio nitano bata tao toba asamula ma jolma bata tuadat hadebatao tuadat habatao.